sana soysuz? Dilini mi yuttun? Şövalye kılığına girmiş bir casustan başka ne beklenirdi ki? Elbette dilsizsin. Bunu Tristan'a verin. İbret direğini alsın. Madem dilinden anlamıyoruz, o halde anlayanı buluruz. Türkler şehitlerini ortada bırakmaz. Bilgiyi getirdiği kişi mutlaka onu almaya gelecektir. Efendi Simon. Pazarda olay çıktı. Gelirseniz iyi olacak. O köle için kaç altın istersin? Belli ki postlarını satmışsın. Kaç altın istersin dedim Ural Bey. Madem pazardayız, öyleyse kâr mubahtır. 10 altın isterim. Dündar. Ural Bey'e 10 altın ver. Beyim ne yaparsın? Dündar. Abi artık yeter. Öfkene gem burası. İhtiyar bir kölenin hayatı için 10 altın. Bu gönlü geniş adamla soframı paylaşmak isterim. Pazarın tek sahibinin bu nazik davetini geri çevirmeyeceğinizi umarım Ertuğrul Bey. Alplerimle birlikte davetine icabet edeceğim Simon Efendi. Beni mutlu ettiniz Ertuğrul Bey. Buyurun. Buyur Ertuğrul Bey. Şöyle otur.